Thini hlo? Hayi man, kutheni ungavuli ndinqonqoza nje fondini? Wakwazi? Hayi man, yintoni hlo usaqumbelela nto? Mamela man hlo. Dakwethu. Andifuna uphosisa man. Yenzeke ngokukhawuleza man hlo. Uyabona ihlo bendizihlelele pha kumendlini. Isijwejo uyasazi abakwazi ndihlele nomsiyana wafika umsiyana wahamba. Wafika lo mntana pha ihlo. Hayi ke wangudilayela phezu kwami ihlo. So ke ngoku yintoni kubangela uba xa ndifika ndinokha mna ungavuli? Kaloku ihlo uyabona ihlo lo mntana undiqhathile wathi umithi but ke ndayibona uba kamithanga abawukazi. Ngoku ihlo bese ndiyibona uba undibhaqile mani mntakwethu. But still kuyo yonke le nto leyo uyaqhubekeka ethela sazele uba umntu wabrada wakho lo. Cause for sure lo mntana ngoku niyenza le nto uyatsho kade abhude ngam but carry on. Alifuni into zenzayo kum. Anizifuni izinto zenzayo kum. Because akhona ungayaziyo. Yabona ihlolo ngulo mntana lo. I think ebesiluyisa abawukazi yabona. And undibonile ke mna ke benqatyelwe ihlo uqibele nini ufika laa nto bendidla ngokubalisela ngayo. Wafika pha senditshile ihlo. Uyayazi All Brown ngomisi nantsika iphondo bawukazi. Khona nephinde Nandiblame All Brown nalo mntana. Akhona nephinde ndithethe nawe mna Samuel. Khona nephinde ndithethe nawe. Andifuna ukubona ebomini bam wena. Ninzi izinto zenzayo kum wena. Endingasithandiyo. Endingasoze ndiphinde ndiziqondele kuwe. That's fine. Jonga ihlo ndiphethe ne-200 mani mntakwethu mani. Ndinje for. Uphe uthatha phi imali wena? Yabona uba uza ngobuxoki bukilingwane. Ndithi ihlo ndinayo inantsika i-200 endiyiphetheyo apha. Uyithatha phi imali uyi-200 wena? Nantsi 200 baba. Ndizama i-forgiveness apha bawukazi. Forgive and forget uyabona. Ndifuna nawe mani bawukazi singamoshani mani. Hayi hlo. Tatha mna ndayithanda into yoba indoda yazi ethi isiXhosa. Bendiyazi nabawukazi soze ungabuyi wena nguyihlo wena. Kaloku igazi aliyowotha bawukazi buyakhumbula. Sethi bawukazi isiXhosa. Ya. Baya bakhumbula omalume besithi inhlambo kazaliwene zibuya zididiyelana. IsiXhosa aphinda athi Shakespeare when the dam is far is come together one time. Ya ithethwa yonke le nto leyo. Bendiyazi uzayenza le nto ihlo. So ndiyabulela. Ingathi andiboni bantu nje apha kwenzeka ntoni. Hayo! Ihlo! Hey! Enye into endibambileyo ke ihlo apha ndiselwandle Ngoba ufuna ubuya bawukazi. Ya ihlo abantu balapha bonke baphumile ihlo babe ndibuza abanye ba ndiyaphi nathi go to hell iniye apho nifuna house alone makazi. Hayi kukwama bukhabo nabayiqapheli loo nto yabo khaya one step at a time usiyazi ne then uzazibona na dimension so ihlo ndiselwandle apha iqondo umuntu uthese afuna ubuya that mofa ndashiyeka ngedwa netso uhamba loni ihlo apho ndikanzela uba kusefrijini noba yiloo nto kaloku. I know man. Mama siyeka. Akho mnatsika bafrijini bawukazi. Obona intoni? Apha noba yiloni mama. Hayi hlo jonga. Ngifuna simoshe mna. Mama masinantsike ihlo. Ya. Masithathe 50 apha siyothenga amagwinya apha kumaqaba then ndiyazi sene. ya Ayitena le microwave lapha ngathi i-TV. Oh my god. Hayi kuhante kona. Ukhawuleze ke. Hayi zabuya ngo. Yu, hayi Because zabuya ndiyazi ngo. ungahlala endlini kunetha. Uyanetha. Baby kukunto ndiyithatha manje pha kum. Sizawuthi qoqa ndibuye ngoku manje. Usubona manje. Zabuya ngokuthanda. Mamela ke. Ukuba khe yaphela le ithi Yeah. ungekabuyi apha endlini. It's over. Hayi subana wathi. If you dare. Hayi subana wathi. Xelela. Jonga. Ndiyaxelela. Awuzuzamisa nozamisa iphela. Ndiyaxelela. Hayi zabuya ngokuthanda sami. Okay. Baleka manje ngikhawuleze ndibuye sithando sami. Ubuye. Ngoba mna andiyazi umuntu ufuna ntoni esitratweni indima umhlobo wakhe. Umuntu ufuna ichomi, I'm the friend.
namali zohamba zikhiwa mna iimiliyoni zami zihambe zikhiwa ngento uba meyenza amatyala benethemba le miliyoni zisemali yam isimali mani hayi hlo hayi bonini mna ndawube nditsho kuba ndawutshilela ya ukhereka usihlo ngolo hayi bebalele mamela kaloku mna okwangoku ihlo yabo ndisafuna yayazi ya so ndizawukhe ndifike mani makasithethe inyani soba kwaza ukabi close lento yakho nomeri kaloku bukho wandikwantetsopa hayi wena hayi kungcola loo nto nendonga kaloku hayi sokaba ukazi jonga manihlo into endiyifunayo mani ukhawuleza ugqibena ngeli cebo lakho ubuye efondini umzekelo ngodisemba mna ndicinga uba masigoduke ya yabo ya cinga sigoduke khe siyovela fondini mhlawumbi nawe nje bungaphangeli nje ngala mabhadi unantsika khe siyofika pha hayi ke kona ke hlo ugoduka bendicinga nam xa le nto singavani ayingomenza nalo nawe ke uyeke utyapho kutya khona ke obhungane Hayi, please so, man, man hayi, so- Hey, ulolu bokhatshela madoda. Yini Samu? hayi mani hayi meza ndiyavuma nqabile asingobhungane sobabini ndinguquququ mna Hayi man. Ina khatshela. jonga ihlo Tingataka. Uthini pungani? man asikaboniswa nto wena Eke? mfowethu, man yawuza nawe Hayi akona ndiphethe madoda. yini Koni niphethe? kuthiwa ngummeza umaceltyiwa Hey, madoda. afondini Indoda ibuza kabi manje kubhebi. ubani ubhebi Hey, le ndoda isabuza bakubani. mani lokhu ndiyaqala udibana nawe niyayiqhuba nyhani into nobhebha Iminyaka. Themba futhi na awuboni wena usabuza ezona. Awuboni ngoku indoda uba yathitha futhi kawujo. ndakubona yakho mkhomba Uyadlala. awuyakuvasa lo nini utheni ubhizi serious bawo Iminyaka. wena Pungane iminyaka. mela mani loksi ungathi ndimnikuselo wangu wakanye kwathini ndingumntu ophumayo mani ufike ndihamba lokuluku kodwa ndiyavuyisana nawe mani ubamba umabhibhibhi hayi ubambile looks uyakhanya Sam. sawenza njalo mam ya mntakwethu mani ya mani so ndiyayazi mani ndicele uxolo Yabona ke ngoku. ama ndifuna unjena ndigqibezele le nto bendiyithi Kwaka na ya mani madoda mani kuhle ukubonana mani ya semina Phinde sibonane ntanga. Ufune kuyofika pha kum No, zawujikela. ya Ngizawujikela ntanga. ufike mani cala uyayazi noba yi-50 rand Hayi, wajonke. uthini masigele uthini na wena uthi uya sekuyahlala phaa kumabhibhi Uyahlala kaloku phaa. Ndimshiya phana ngoku phaa kum. ukhona pendini Upholile ntanga. Ulinde mna ndizawuthi qwaka apha kum endlini ndibuyele phaa. hayi masigenisa uthi uhleli yedwa phaa ngoku akho mntu ongomnyenga kuhleni uba sowumkile nawe Usiyeka yedwa. yereval Alone. kanti incedise sithiphele tafile kho ndishayele Masiye ntanga. safumane Masiye ntanga. Masiye. mntakasambula sem mntakwethu akho nto bawo hayi mani hayi msiyana kuhle fondini kuhle nakuthi Kuhle, sikalazi Fondini. mani indoda iyanyamezela fondini hey mntakwethu ndisuka kule yasendlini fondini fondini uyakhumbula mos ngoku besihleli izolo phaa kuzundishiye uke kwafika omnye umntana phaa fondini heyi khange ndimqwalasele ihlo and siyenzile ke into khange ndimqwalasele ukuba ngulo kayihlobo niyenzile into mani msiyana mani uyalena ndithetha ngayo fondini yenze jonga ihlo ntoni ithe kanti ngulo kabawukazi ebesithi unantsikile we and ke ngole yasendlini yandibhaqa fondini hey siyana sendijuluke senditheni amakhwenkwe asengabasathe ndithenethe yima sambulo ufuna undixelela into yokuba ngaba na ugangathile phaa uqinise ifokoto mntanam siyana hey hayi bendingayiboni msiyana bendingayazi kanti iqonda uba ngokayihlo utafika ba uyihlosi yambaze sizisheleni ninqunu ngoku yena nam ngu-adam no-eva ngoku msiyana sokocenga yena ke ngokuyihlo uba mani ihlo mani ixolo mani khange ndiqonde na uqumbile ndamthambisa ungaqombi mani yima nguba ndamthambisa ngaloo 200 ka hayi kwihlo walight uright uba ukazi urhadi ya uright ngoku but umntana lona kuthenini ngathani amazi lo mntana unantsika ngubani limnandi but eli gama lakhe linomnandi phakathi wena ihlo unomnandi ya andilibambanga mani khange ndilibambe yintoni tano yamazi mfanini nakhona wena uyabona wena bawukazi no andihleki bawukazi uba ndiyahleka but ke unomnandi kaloku mfondini sisithebe selali
uyabona ke Hayi, man, Msiya. ya uyabona fondini unomnandi fondini ya inyama engingqi uyayivala into kuthiwa inyama engingqi streetwise wokuhlala uqhelekile yazi ndikhe ndatsho Msiyana ndibona experience yakhe ufuna uyayijija nenantsika apha ndabona uba mani uyasazi istrato lo mntana ndibona i-experience apha ebhedini kodwa ke loo nto leyo inganixabanisi nomntakwenu mani bawo hayi sincokola mna ke ngoku uyabona andifuni mani ukubambezela Ya. uyaqonda kukhona inyama evuthayo ngapha Phingo. ezantsi apha khona inyama ngapha kuthiwa ziinkomo hayi ndivile bridgini zigusha zi-15 uleqa phaa wena Msiyana mamela fondi ndifuna ke ngiqale qala ndifumane inenga ngebhiya yavo uba ndifumane ibhiya ndithi 1 ndithi 2 jonga Sharp. ndiqala ndiskope Msiyana silandelelane ndifuna nje uskopa akho nto ndizoyilungisa uyabona sihle mntakwethu and laa mali yethu sonke apha etinarha ayoyabantu abathile liya hayi mnanam siyotya kulaa nyama iyandiye ye mani ndivuyela uba ixolile mani liyasendlini mani ayibindikumbele ningaxabani mani ihlo mani iyaxabanisa laa nto incinci hayi Msiyana as long as basithethile mani mntakwethu kuhle bawo sitsho danko sibana phambili abantu yaxabanisa laa nto incinci inkomo awuphinde uye uba ilathikazi isiqhwaga ngoba ungahlali apha hayi ngoku kwam unganethezeka noba uthatha eso ubeka inyawo phezulu upholile ungenam Fungani. nditsho ke kule nto ndiyixelela yona ndanditshilo ke kulaa mntu ndathi fonini if into awuzuyikwazi yeka abantu abayikwaziyo yabo because i-corporate alternators into zam Mthimkhulu. so ithi le hayi le moto funeke uqale uyifake i-oil ndithi sapha le moto ndiyilungisa bandaphela yeyanga isibhanqa ikhithelwa le moto endleleni ayekapho ke lo fondi abanye abantu banenkani lukanyo Bayaka foti. Yo. yabonini Eke. ndicinga into ke sesihleli sobabini asinoke sifumane into senze umdladla because ngoku foni ndiyenze ihoma lona jonga yam indlu ungazendelithi uvasinyawo lukhaya ungalala lapha ulele ungqengqe ulayite iplasma napha ubukele because kwam lukhaya Fungani. uqala uqalela upamela Uthi ubayikabani. Tagama. ayeka balelo uyaka nini ungaphandle Ayaka mani. ndizawuzama inantsika mani ipiano binye okanye sifumane i-one roll Tengam. Uthetha eyona nto uzawuzama ntoni? i-one roll ikhona into endidibanisileyo yabo but ke awuzova ibhajethi yam lukhanya zokuxelela uba ndizayenza ntoni ndizathenga i-one roll sisele soba-2 enye nenye ngeyam Kwazi nje. so ke wena olo mzuzu ningekho ungazimisela amanzi phaa uyenza iti siyayisoka lukhanya thatha isoka lukhanya kuziqabele now ondifunayo othi mandilandele ndiyothenga ibhiya yabona ke iyahedisa ke leyo so ke luthi unganantsiki mani ungasebenzisa umbane kakhulu nakuthi ne Hayi ayakunqanda ngam. ndilinde ndizabuya ke Uzawufika nje lapha ntanga. Khawuleza mani. ndizayithenga mani ndizawukhawuleza luksi ne Chini ntanga madoda. hayi bonini ungangena ezigubeni Athi mandingene kube ndawuginyani. Kanyo Lux Hayibo, hello mntase man ingxolo. sorry mntase man hey yanetha namhlanje yabona wena ndikho right Ithini ukuthi ndifuna lo mfumana ukhanya khona ulukhanyo. ewe Bese zothini apha akekho. Akekho umuntu omfunayo apha. akekho yena Ewe, so hleli wedwa uthi uthini? sentsho mntase hayi uLux ningamfumani kaloku wakhe ayithi loo nto leyo uba umntu kanye ngamfumani oyi-1 akamfumani omnye at least ukhona wena fonini yabo so bendize kuni ke mhla Bafanasi, le nto ithethayo andiyiva. Awuvakali and kuyanetha. ndithe ndiyandibona le weather mntathi yathi iweather zangoku zafana nabantu bazi jilaphi iweather yasebhayi ndile nto ndisithi ngaske singene endlini ndicacisele le nto iyifunayo siste cause ndiyanethelwa nyhani apha ndiyithandi nam le weather Khawungena. okay mntasi yho hayi khange ndiyiqonde uba mna yazi ndisiyibhatyi endlini Uthi kutheni na? ndisiyibhatyi endlini
Khala kakho phuma get out don't ubhanga aphuma hamba fuck off endlini yami ngizogodolela apha ucima ndinguJoyce mina ucima ndinguJoyce look at me ubona uJoyce ha khala ubanga uJoyce mamela jonga I'm going to show you I'm going to show you Mbethile ngalomthayele case le case le anavula icase godolela apha fuck off jonga zapha man jonga sana mnana lona nombambisa bonanje fuck malpi wena inona uyazi romantic dan fuck sengifikile kodwa pia uzosinda kokoko sana bamnqilile yes yanibawela kusalayo yanibawela nawe ivalile ngizokhanya ngomntana vuka Ithanda le ndoda yacotha kangaka ngomadoda. Yiphi le ndoda mo? Ngomadoda. Hey, Bungani. Turn. Elnam. Hey, hi man. Siva sen komanda ngamango. Awubeka ngekho ndikulayo wabuye ngathi unabuyifihla pha wabuye utani wabuye ucotha for ndini akophiya for ndimpila nto ubuzawuza naye andisithandi isitali sakho wena hayi man andisithandi isitali sakho hayi man cela ku sometimes ubhali kutheni yonke into engathi funeka sisele kutheni wena ungathi ubona unesephika ubona mna nje lukhanya lukhanya atsho sumphambanele yebona hayi man andiyebo khanya asumphambanela wena so nenze ngathi nditya kotywala kunibona ibhiya erhadebe kunibona iniphu rhadebe wena uthenga nini hayi man boma lokanje phambene kade bendofondeni hamba malishele wena ngicela kubi hayi man phuma utshone apha kwama phuma hayi man maphinde ubeke umcolo wakho rubbish kokmos ukubona ngokongathi itshali ethatha apha maqingi naye yena sonke speyitli 50 lukhaya mangabhadle man fuck